sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini untuk menghadiri resepsi pernikahan David Elvedo Panggabean, alumni Politeknik Transportasi Sungai, Danau, dan Penyeberangan Palembang, angkatan ke-22, putra dari Bapak E. Panggabean dan Ibu Nurmayani Damanik, dengan Ezra Berliana Damanik, putri dari Bapak G.P. Damanik dan Ibu Latifah Hutapea. Acara tradisi Pedang Pora dimulai. Pasukan Pedang Pora ini terdiri dari 11 orang berasal dari seluruh wilayah Indonesia yang dikomandani oleh Afwan Alfian asal Jawa Timur. Selaku inspektur upacara adalah Wiratno, S.Si.T., M.M., alumni Politeknik Transportasi Sungai, Danau, dan Penyeberangan Palembang, angkatan ke-11, bertugas di Balai Pengelola Transportasi Darat kelas 3 Bangka Belitung. Hadirin yang kami muliakan, acara tradisi Pedang Pora ini merupakan tanda bahwa kami, Ikatan Alumni Politeknik Transportasi Sungai, Danau, dan Penyeberangan Palembang, turut mengayuh bakti dalam menghantarkan kakak kami menuju kehidupan yang baru. Inspektur upacara memasuki tempat. Laporan Komandan Pedang Pora kepada Inspektur Upacara. Prosesi Pedang Pora pernikahan saudara David Alfredo Panggabean bersama saudari Ezra Berliana Damanik, Sabtu, 6 Juli 2024. Siap! Lanjutkan! Prosesi pagar pedang. Pedang terhunus melambangkan bahwa dengan bersikap dan berjiwa kesatria, kedua mempelai akan selalu siap untuk mengatasi segala rintangan dan menerobos semua hambatan yang akan menghalangi kehidupan mereka. Adapun formasi dua saf berhadapan melambangkan pintu gerbang yang akan mereka lalui, merupakan awal suka dan duka dalam menempuh kehidupan yang baru. Hadirin yang kami hormati, kita saksikan bersama-sama mempelai sedang melewati pagar pedang yang mengandung makna bahwa dalam menempuh kehidupan ini banyak terjadi rintangan yang harus dihadapi. Kini rintangan-rintangan itu dihadapi dan diselesaikan bersama, sehingga tujuan mulia dalam menempuh kehidupan yang baru ini dapat tercapai. Penyerahan pedang estafet oleh Inspektur Upacara. Dimohonkan yang terhormat Bapak Wiratno untuk menyerahkan pedang estafet kepada mempelai. Terima kasih kepada Bapak Wiratno untuk berkenan kembali ke tempat. Tradisi estafet pedang. Dimohonkan kepada yang terhormat Kakak Dwi Okta Nasution untuk berkenan menerima pedang estafet selanjutnya. Terima kasih kepada Kakak Dwi Okta untuk berkenan kembali ke tempat. Penyerahan cincin oleh Inspektur Upacara kepada mempelai. Terima kasih kepada Bapak Wiratno untuk berkenan kembali ke tempat. Prosesi pemasangan cincin. Pemasangan cincin ini merupakan ikrar dan tanda bagi kedua mempelai bahwa mereka akan selalu bersama-sama dalam mengarungi kehidupan bahtera rumah tangga. Janji almamater. Saat tepat, hari bahagia. Engkau persunting, putri elok nan cantik. Yakin engkau mempercayai, tiada harus kau ingkari. Kalian suami dan istri, kini, nanti, dan kelak di kemudian hari. Ingat suami, engkau pembimbing, pelindung, dan pengarah roda bahagia. Demikian juga istri, setia dan mengerti tugas suami. Dua insan harus sejajar dan sejalan. Dalam perjalanan masa paduan dua insan, seia sekata, merintih jalan hidup bahagia, gemuruh dalam dada, rasa suka, bangga, dan mulia. Harapan bahagia semoga menyertaimu. Berbahagialah kakakku. Semua ucapkan selamat dan bahagia. Selamat dan bahagia. Formasi pagar pengantin. Kedua mempelai dipersilahkan menuju ke pelaminan. foto bersama. Foto pertama dimohonkan kepada orang tua kedua mempelai. Foto kedua yaitu dimohonkan kepada Bapak Pitra Setiawan selaku Kepala BPTD kelas 3. Foto ketiga dimohonkan kepada Bapak Wiratno beserta istri berkenan menuju panggung untuk foto bersama. Hadap kanan, hadap kiri. Gerak. Maju. Jalan. Jalan. Empat. Gerak. Laporan Komandan Pedang Pora kepada Inspektur Upacara. Penghormatan pasukan kepada kedua mempelai. Upacara Pedang Pora selesai. Kedua mempelai dipersilakan ke tempat duduk yang telah ditentukan. Hadirin yang terhormat, demikianlah tradisi Pedang Pora Ikatan Alumni Politeknik Transportasi Sungai, Danau, dan Penyeberangan Palembang. Dan tak lupa kami Ikatan Alumni Politeknik Transportasi Sungai, Danau, dan Penyeberangan Palembang mengucapkan selamat menempuh hidup baru dan berbahagia kakakku. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Molo dung mangarade raja i asa borhat hami raja nami. Na uli amangboru, jadi ro ma hamu nga mangarade be hami di hita bona ni hasuhuton, suang songon i ma di hita na mardongan tubu, ala naeng ro nama amangborunta na laho pasahathon tudu-tudu ni sipanganon tu hita, asa marnatampak ma hita tuson. Jadi mauliate ma raja nami, raja bolon. Mauliate ma di Tuhan. Dilehon do di hita las ni roha jala boi hita pajumpang di bagasan tingki on, i ma di na mataruhon hita anak dohot boru manjalo pamasu-masuon parbagason. Udut tusi raja nami, dison ro do hami pasahathon tudu-tudu ni sipanganon na marsaudara tu hamu raja i, Raja Damanik Borbor Marsada. Tung so sadia be raja nami, las ma rohamu, songon na nidok ni situa-tua ma raja nami. Tintin na tinopa ma golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe na tupa, sai godang ma pinasuna. Boti ma raja nami. Emma tutu. Suang songon i ma di hamu amangboru nami, dos do nangkokna dohot tuatna. Naeng ro, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, di hamu amangboru nami Raja Panggabean. Nangkining nunga dipasahat hamu tu hami tudu-tudu ni sipanganon songon na pasangaphon hami hula-hulamuna. Di partingkian on pe amangboru, ro do hami pasahathon dengke, dengke simudur-udur, dengke sitio-tio, dengke sahat. Pangidoan nami ma on tu Amanta Martua Debata, asa rap udur ma tongtong hamu saluhutna amangboru nami tu dolok tu toruan. Asa sai tio ma angka pansamotan, tio ma mual inumonmuna. Asa sahat ma saluhutna angka na uli, angka na denggan, pasupasu ni Tuhan jaloonmuna tu joloan ni ari on. Asa songon hata ni situatua ma dohonon, asa sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami dengke laho pasahathon tu hamu amangboru nami, Amanta Debata ma na manggohi pasuna. Boti ma. I ma tutu. Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna na di bagasan las ni roha, apala di tingki on, di hita na mardongan tubu, damanik, borbor marsada, boru, bere, ibebere, raja ni dongan sahuta, aleale. Dongan sahuta, aleale. Suang songon i nang di boru muli nami, tarlobi di horong hulahula nami Raja Damanik Borbor Marsada, tulang suhut nami Raja Tampubolon, tulang rorobot nami Raja Sidauruk Saragi Parna, hulahula na martinodohon Raja Tambunan Silahisabungan, raja nami raja bolon. Dison hujalo hami do tudutudu ni sipanganon, i ma dengke simundurudur, dengke sahat suang songon i nang dengke tio. Molo pe di jolo ni hasuhuton on raja nami, naung rap manjalo ma hita, sidok boti ma hami, mauliate ma. Hari ini juga kami merasakan pernyataan-Mu, pernyataan kasih-Mu, Bapa, terlebih kepada anak kami si David dan si Esra yang mendapat berkat, berkat perkawinan, Bapa. Terima kasih atas berkat-Mu, ya Bapa. Kiranya Engkau memberkati keluarga yang baru ini, Bapa. Berkati aktivitasnya, berkati keseharian mereka, ya Bapa. Bapa di surga, karena kesukaan hati mereka, karena sukacita yang daripada-Mu, Bapa, mereka menyiapkan makanan dan minuman bagi kami untuk kami nikmati. Sebelum kami menikmati, Bapa, tolong Engkau yang memberkatinya, supaya menjadi kekuatan baru bagi kami, menjadi kesehatan bagi tubuh kami, bahkan penyembuh penyakit dalam tubuh kami ini, Bapa. Bapa, sehabis kami, tolong, Bapa, antara kedua belah pihak Engkau berikan damai sejahtera dan sukacita, supaya apa yang keluar dari hati dan pikiran mereka hanya untuk kemuliaan nama-Mu. Terpujilah nama-Mu, Bapa, di atas segalanya. Hapuskan kami segala dosa-dosa kami, dan terimalah doa kami yang kami sampaikan melalui Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Songon hata huasi ni sipanganonta, sititi ma inna sigompa, sai golanggolang ma pangarahutna, tung so sadia pe na tupa, sai godang ma pinasuna. Boti ma. I ma tutu. Marjoup ma hita. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganonnami, tahasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganonnami, tahasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Pamatangiro di gogona sude tanda na las rohanami. Pamatangiro di gogona sude tanda na las rohanami. Hata ni Debata na tarsurat di almanak ni hurianta HKBP di bagasan sadari on, i ma ari Sabtu tanggal 6 Juli 2024. Tarsurat di Psalmen 90 ayat 8. Nunga dibahen Ho hajahatonmi tu jolom, dosanami angka na buni tu hatiuron ni bohim. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapan-Mu, dan dosa kami yang tersembunyi dalam cahaya wajah-Mu. Demikian firman Tuhan. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Hupuji, hupasangap hami ma Ho, ale Tuhan pardenggan basa, ala asi dohot holong ni roham na sai tongtong mangaramoti ngolunami sahat tu tingki on. Dipalumehon Ho dope ale Tuhan ari na denggan di hami, boi hami ale Tuhan mangulahon angka ulaonnami. Tarlumobi ma ale Tuhan, dung dipataru huriam, anak dohot boru huriam, i ma ale Tuhan naung manjalo pasupasu pardongansaripeon. Pasupasu ma tutu ale Tuhan keluarga on, asa gabe keluarga sitiruon on tu jolo ni ari on, bahen sangap di goarmu. Songon i ma ale Tuhan nunga huparsaulihon hami sipanganon dohot siinumon. Asi ma roham ale Tuhan, gabe gogo na imbaru ma i tu pamatangnami, asa tung boi hami mangulahon sude angka ulaonnami di bagasan sadari on. Tarlumobi ma ale Tuhan di na laho manguduti ulaon adat dope, keluarga besar Panggabean dohot keluarga besar Damanik. Ho ma ale Tuhan na patulushon ulaon on mardalan hombar tu lomo ni roham. Antong ale Tuhan, sahat di Ho ma ngolunami, asi ma roham. Amen. Ia, ala adong dope tamunta. Bae. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari dirimu? Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Rindukah hatimu pada diriku? I ma di pesta pangadation ni anaknami. Di hamu amang, amanta soripada, inanta soripada, mauliate di haroromuna, di pangontangionnami, di adat ni anaknami on. Di hamu dongan tubunami, boru, bere, ale-ale, dongan sahuta, sude angka na huontang hami. Mardomu ni luhut hae sude tu angka hulahulanami, tulangnami, anak dohot bere, amak dohot bere. Alani i amang hulahulanami, tulang, tumpaki hamu hami, urupi hamu hami di pangadation ni anaknami di bagasan sadari on. Di siala asi ni rohamuna, unang marhalang holong ni rohamuna tu hami. Mandok mauliate godang ma hami tu hamuna saluhutna. Botima, hamu parmusiknami. Gabe, amang, gabe. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Musik Raja Panggabean, pinompar ni Ompu Taguru Maloksa. Torop do pinomparna, manang di dia. tarbege do baritana. Somba marhulahula, ingkon manat muse mardongan seutuhna. Elek huhut marboru, marningot tona ni sijolojolo tubu. Ariran ma pagabe. Amen. Tumundalhon, tumundalhon sitodoan. Saut ma mora hita jala gabe. Asal ma hita marsipaolooloan. Pansur ni Huta Ginjang, jolo boluson ma pansur ni tano jolo. Manimbung rap tu ginjang, damang halak, damang halak na rap tu jolo. Hop. Amen. Si Raja Lumban Ratus, nang si Borangkir dohot Lumban Siagian, na marhaha maranggi, manang di dia tung so boi do marsira. Marsiaminaminan, marsitungkolan songon suhal di robean. Sahata saoloan, di las ni roha nang di tingki sitaonon. Ariran ma pagabe. Ai ma tutu. Tumundalhon, tumundalhon sitodoan. Saut ma mora hita jala gabe. Asal ma hita marsipaolooloan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma i, sahat ma tu bontean. Elek hita na bolu, tongtong marsada sahat ma tu panggabean. Tahe. Tahe, buri na mariboto i. Apa da boto? Tapahinsa, tapahinsa. Masihol au, masihol boto ho. Masihol au malum boto ho. Masihol au, masihol boto ho. Masihol au malum. Hutagar ma baritami, domma hape tarpasupasu au. Tading ma anggo au boto ho, tading sasada au boto ho. Tading ma anggo au boto ho, tading sasada au. Horas ma hamu boto nama na dingkon au. Horas ma hamu boto nama na dingkon au. Ija ma hutinggali boto ho, husi songon rupami boto ho. Ija ma hutinggali boto ho, husi songon rupami. Ai ma tongon. tu hamu amanami, inanami, keluarga besar Panggabean dohot keluarga besar Damanik. Tarlumobi ma tu laenami Sintua E. Panggabean dohot Inang boru Damanik. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro do hami amang manggohi gokhon dohot joujoumuna. I ma sian hurianta HKBP Sungai Gerong dohot sian hurianta HKBP Plaju. Di las ni rohamuna i amang, na patuduhon na sisada tangiang do hami dohot hamuna manangiangkon ianakkonta on. Anggiat ma keluarga na baru on gabe keluarga na bahagia, keluarga sibahen las ni rohanta, keluarga sibahen lomo ni roha ni Tuhan tu ari na naeng ro. Di las ni rohamuna i na dohot hami marlas ni roha, songon na nidok ni situatua ma dohononnami. Andor hadumpang ma ninna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng sarimatua ma laengku dohot ibotongku, asi ma roha ni Tuhan, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, untuk pengantin baru, anak kami David dan Esra, dari jemaat HKBP Sungai Gerong dan HKBP Plaju mengucapkan selamat berbahagia. Semoga keluarga kalian keluarga yang diberkati Tuhan, keluarga yang takut akan Tuhan. Kiranya ke depan cepat dapat momongan, biar sukacita di dalam keluarga semakin bertambah. Songon na nidok ni situatua ma dohononnami, dangka ni arirang ma ninna, peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so olo sirang, tondimuna ma tongtong. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru, di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Ima itulah dari jemaat HKBP Sungai Gerong dan Plaju. Na hupasahat hami ma tu parsautaon. Sai hurang, sai sangka do, la irangkup bohinan namanya apa? Dison do hami rap dongan sahutamuna, aleale parsahutaonta sian Mariana, mambuat tumpaknami di siala ni las ni rohamuna, siala las ni rohanta, molo tung sadia pe on, ba, nga marsibotoan hita, i do aturanna. Jadi, songon las ni rohamuna i do las ni rohanami, lae, sai anggiat ma ditambai Tuhan angka na uli na denggan tu joloan ni ari on. Kalau untuk pengantin nggak perlu ngomong, nanti aja di rumah atau besok aku ke rumah ya. Nah, jadi alani Baen hamu ma parmusiknami, ende Arbab. Gabe, gabe, gabe. Arbab. Tapahinsa, tapahinsa. Emma tutu. Tapahinsa, tapahinsa. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Mari kita puji Dia. Haleluya. Mari kita puji Dia. Haleluya. Mari kita puji Dia. Haleluya. Haleluya. Mari kita puji Dia. Haleluya. Singing glory, praise the Lord. Haleluya. Singing glory, praise the Lord. Haleluya. Singing glory, haleluya, praise the Lord. Di hita keluarga besar GKPI Sako Kenten, marnatampak ma hita damang dainang, asa tapasahat pangurupionta. Jadi sahata be hita ate, jemaat GKPI Sako Kenten. Jadi di hamu hasuhuton nami, songon na manggohi gokhon dohot joujoumuna tu hami donganmu sahuria GKPI Jemaat Sako Kenten, dison ro do hami songon dia tong na patuduhon las ni rohanami di las ni rohamuna. Songon bahasa Indonesia mandokkon turut mengucapkan selamat berbahagia. Jadi sai dapot ma tong di hamu ganjang ni umur, sai anggiat ma tutu rumah tangga ni anakta na gabe rumah tangga na denggan, sitiruon di masyarakat, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Jadi songon tu hamu hasuhuton, songon dia pe haroro nami, las ma rohamuna manjalo hami, las roha ni badanmuna, nang songon i do partondianmuna, asa gok di hita pasupasu ni angka Tuhan. Jadi songon hata ni umpasa do na parjolo tu hasuhuton. Eme ni Sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok. Asi ma tutu roha ni Tuhan Debata na martua, saluhut ma hita diparorot. Molo tu pengantin, tonggo dohonon nami hata umpasa. Nanti kalau tidak tahu artinya, tanya bapak di rumah atau mama, ya. Iya. Dipantikkon dangkadangka di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Ditambai do angka parsarian. Jadi songon pangujungina tu hamu saluhutna dison, di pengantin dohot hasuhuton, dohonon nami ma tutu hata ni umpasa. Sahat ma inna solu, sahat tu labuan. Nunga dipasahat hamu ulaon na gok tu angka dongan hulahula, na gok dibaen hamu angka adat na gok. Sai leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, huhut tu parhorasan. Emma tutu. Hamu ma jo musik na hombar tu huria. Suka-suka hamu Tuhan. Iya. Syukurlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan Dosa hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan pun senang, sebab ku relakan nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangan-Nya, tangan-Nya, sebab Tuhan menopang. Lae nami, boto nami, ijon ro do hanami humbani tumpuan Damanik boru pakon Panagolan. Ai ma na laho mangadopi ontangan nasiam humbani tumpuanta. Malas uhur nami, domma diboan hita nongkan Panagolan nami, songon i homa ni boru nami, manjalo pamasumasuon humbani Tuhan. Malas uhur nami. Jadi humbani nasiam lae nami, boto nami, sai ganjang ma umur nasiam, sehat ma nasiam hanjolok-joloan ni ari on. Songon na hata ni umpasa ma hatahonon nami: Andor hadumpang ma ninna di togu-togu ni lombu, andor hadi di togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma nasiam patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tutu. Jadi kepada Panagolan kami, begitu juga kepada boru kami, kami datang dari sini dari tumpuan Damanik boru pakon Panagolan. Kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga apa yang kalian cita-citakan cepat tercapai. Dan di mana pun kamu berada, apa pun pekerjaan yang akan kamu laksanakan, tetap andalkan Tuhan di tengah-tengah keluarga kalian. Jadi kepada abang kami juga, kami mengucapkan terima kasih kepada abang kami, Damanik boru Hutapea. Dan sekaligus kedua belah pihak, ini adalah keluarga besar tumpuan Damanik boru pakon Panagolan. Malas uhur nami, Bang, bani horjanta sadari on, boi hita sisada horja haganupan. Jadi bagas ai, hubani kedua belah pihak, suhut parboru pakon suhut paranak, horas ma ibanta haganupan. Andohar ditumpaki Tuhan Debata hita hanjonok tu joloan ni ari on. Ai ma hata hubani nami. Jadi hubani nasiam parmusik nami. Gabe. Ai ma tongon. Alai laho padaskon tumpak ma hanami hubani lae iboto nami, asa ibaen nasiam ma lobe musik. Tolu lima. Diberitahukan kepada pemilik mobil Agia. Lanjutkan lagi holi bani na mangihut, baen nasiam ma tong lagu Simalungun. Terima kasih ma. Musik. Diberitahukan kepada pemilik Agia BG 1254 MM, mohon digeser karena ada kendaraan mau keluar. Sekali lagi diberitahukan kepada pemilik mobil Agia BG 1254 MM, mohon digeser. hita mangempas manonton, mangalo-alo haganupan sidohonta. Tongtong pangalapan poda, roha na sat ase roha nami marsomba. Poda hian sian ari na lemba, ulang malembang umbahen simalum. Na sian pangual nami, gual na sian pangonrami. Ase manonton hanami on, na marsanina, na martondo, maranak boru. Ase manonton hanami on, na marsanina, na martondo, maranak boru. Sanina pangalo panrian, jongjong na sian ase roha na manonton, riap ma hita mangempas manonton, mangalo-alo haganupan sidohonta. Tongtong pangalapan poda, roha na sian ase roha nami marsomba. Poda hian sian ari na lemba, ulang malembang umbahen simalum. Na sian pangual nami, gual na sian pangonrami. Ase manonton hanami on, na marsanina, na martondo, maranak boru. Ase manonton hanami on, na marsanina, na martondo, maranak boru. Tortor ho ma, tortor ho, boto si Jegesan. Padao ma paneonmu, o aloya. Maderser di alaman, o tene boto. Anak boru pakon rama, manortor do. Anak boru pakon rama, manortor do. Tortor ni Simalungun aloya, tarsar age hujan. Serser ma panandok aloya, sihusihon do ganup. Serser ma panandok aloya, sihusihon do ganup. Tortor ho ma, tortor ho, boto si Jegesan. Padao ma paneonmu, o aloya. Manerser di alaman. Dison ro do hami sian dongan tubu ni boru muli Tambunan. Na dohot marlas ni roha di bagasan sadari on, i ma naung manjalo pamasumasuon parbagason nangkin tulang nami sian bagas joro ni Tuhanta. Alani i ma antong lae, inang bao, sai anggiat ma parbagason ni tulang nami dison. Pabagason na sian Tuhanta, diberkati Tuhan tu joloan on. Asa lam las rohamu, panjang ma umurmu, lae, dohot di hamu inang bao. Botima, songon i ma nang di hamu tulang nami naposo, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga keluarga kalian keluarga yang diberkati Tuhan, jadi sebagai contoh keluarga yang sejahtera di depan masyarakat, terlebih di depan Tuhan. Songon nidok ni natua-tua, tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, asa adong donganmu saur matua. Di hamu hula-hula nami, ala rap do hami dison dohot pariban nami Siahaan, tingki hupasahat ma hami ma nasida, songon i ma hata sian hami dongan tubu ni boru Muli, Raja Tambunan. Botima. Terus, porot tong uju saotik. Dison ho inong. Jadi, gabe ma angka na horas. Mauliate dohononta tu Amanta na martua Debata, ala dilehon dope tu hita tingki na uli, tingki na denggan, apala di bagasan tingki on. Di hamu raja nami, hula-hula nami Panggabean, ro hami dison dongan tubu manang simatua boru Muli marga Siahaan, na laho mangadopi gokhon dohot joujoumuna tu hami. Dipataridahon hamu do na adong do helamu marga Siahaan. Mauliate ma di Tuhanta. Saluhut angka rencana naung nirencanakonmuna denggan, tolhas, apala di bagasan tingki on. Holan gogo do raja nami sian hami borumu. Jala molo tamiang pasu-pasu sian hamu do jaloon nami. Jadi adong do piga-piga hami dison mandohoti, manggohi undanganmu apala di bagasan tingki on. Sai anggiat ma marpanangi Amanta na martua Debata, lam hipasna hita saluhut tu ari na naeng ro. Jadi untuk tulang naposo, ya, di sini keluarga besar Amangboru Siahaan dan Tambunan datang untuk menghadiri pesta pernikahan pada hari ini. Kiranya Tuhan yang memberikan rahmat dan hidayah kepada keluarga yang baru. Ndang pola godang sidohonon nami, raja nami. Adong dohonon ni uda saotik. Ndang pola, ndang pola. Jadi sahat ma inna solu, sahat ma tu labuan, toho ma i di rondang bintang. Pasahaton nami ma raja nami songon ganti ni gogo nami apala di bagasan tingki on. Sai anggiat marpanangi Amanta na martua Debata, luhut hita dipasupasu Tuhan. Parmusik nami, on ma partingkian di hami songon boru Muli, simatua boru Muli. Gabe, gabe. Baen hamu ma Sai Paian. Dison hami ro sian punguanta Si Raja Panggabean mandokkon mauliate tu Tuhanta, i ma naung manjalo pasupasu parbogason ianakkonta sian bagas joro ni Tuhan i, i ma sian naposo ni Tuhanta. Di bapauda nami, mauliate ma di gokhon dohot joujoumuna tu hami di bagasan tingki on. Dison laho pasahathon anggaran rumah tangga ma hami tu hamu, sai anggiat ma tu joloan ni ari on nian hamuna boi sahat tu na saur matua. Songon na nidokkon ni umpasa ma dohononku tu amang tua nami dohot inang tuaku. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma bapaudangku nang inangudangku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Demikian juga sama pengantin, kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga adek kami Esra cepat dapat momongan. Songon nidokkon ni umpasa ma dohononku tu hamuna, di ginjang ma arirang, di toru panggomgoman. Badanmuna na so sirang, tondimuna ma masigomgoman. Emma tutu. Tinapu bulu siarum, laho rambu porapora. Manang tu dia ma pangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Emma tutu. Eme ni Sitambatua parlinggoman siborok, Debata silehon tua, sude ma hamu na parorot. Emma tutu. Amang parmusik nami. Ala na pasahathon anggaran rumah tangga ma hami sian punguan nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Di anak niba, parumaen niba. Asa di parumaen nami dohot di anak nami. Maradu sude tahe na mangholongi hami ala ni denggan ni basamuna tu hami di bagasan sadari on. Mauliate godang ma amang soripada, amang dohot inanta soripada di haroromuna di bagasan sadari on. Sai sian Tuhanta ma na mamasumasu habasaonmuna i tu hami. Mauliate ma godang hudokkon hami tu hamu, boti ma. Di parumaen nami. Ala adong do. Di parumaen nami do. Ala adong do di. Bahasa Indonesia. Ayo. Dia parumaen nami. Ala adong do tapapungu di bagasan sadari on na mangkaholongi hita. Ba, jomput inang ma ate. Gomak. Gomak ma. Gomak, gomak. Sahali ma gomak ma. Godang be, godang. Ya. Sudah. Sahali nga boi, sahali. Nga be. Mauliate. Hulahula nami Raja Damanik Borbor Marsada. Nunga sidung hami di na manjalo pangurupion tumpak sian angka raja na niontang nami. Asa tatorushon ma nian raja nami. Na uli amangboru. Jadi asa mangido panuturion ma jolo hami tu na mardongan tubu boru, tarlobi tu hulahula nami. Boti ma raja nami. Gabe jala horas, ulahon hamu ma amangboru. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Suang songon i nang di hamu boru nami, bere, ibebere, dongan sahuta, pariban, suang songon i nang boru muli Tambunan, boru muli Siahaan, suang songon i nang sian pangula ni huria, ala mulaonta nama pangkataion maradophon hulahulanta i ma raja i Raja Damanik Borbor Marsada, asa sisada tahi, sisada oloan ma hita, sisada sise, sisada na mangalusi di sungkunsungkun ni raja i, raja ni hulahulanta. Molo tung ahu pe nuaeng dison na mangalusi sise manang sungkun sian raja ni hulahulanta, naung dos ma rohanta disi ate, di hita na mardongan tubu. Tarlobi di hamu horong ni hulahula nami, mangido panuturion hami tulang raja nami, di hamu na huparsangapi hami raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Hulahula nami Raja Damanik Borbor Marsada, tulang suhut nami Raja Tampubolon, tulang rorobot nami Raja Sidauruk Saragi Parna, hulahula na martinodohon Raja Tambunan Silahi Sabungan. Naeng pungkaon nami nama mangkatai dohot hulahula nami Raja Damanik Borbor Marsada. Raja nami, raja bolon, di jolo hamu sipaimaon, di pudi hamu sihaliangan, di tongatonga hamu sihaliangan. Sitorus na suksuk do hamu raja nami, sigohi na longa. Naeng pungkaon nami ma di na mangkatai dohot hulahula nami raja i Raja Damanik Borbor Marsada. Molo tung adong annon na hurang lobi raja nami, nange tuturi hamu hami. Pinggan panungkunan, pinggan na hot di hundulanna. Asa sai hot ma tutu pasupasu i di hita tumpahon ni Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma tutu sakti madingin, sakti matogu pomparanta, matorop maribur, jala huhut matangkang manjuara. Laos udut muse amangboru dipatupa hamu dison napuran sirata bulung. Hasoloman ni boru ni raja. Asa sai rata ma tutu di hita pansamotan tu joloan ni ari on, tumpahon ni Amanta martua Debata. Amangboru. Gabe raja nami, gabe. Nunga bosur hami mangan indahan na las. Sagat marlompan juhut na tabo i. Jala sombu uas nami minum aek na tinahumuna i. Asa disi do inna gandina, disi do gandona. Disi do daina, disi do tabona. Songon na nidokmuna i ma tutu, sai tu tiarna ma parhorasan panggabean, sai lam tu tiona angka pansamotan di hita saluhutna tu tingki ari na naeng ro on. Taringot di sipanganon masak rajanami, dohononnami ma, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Tung so sadia pe na huparade hami rajanami, sai pamurnas ma i tu bohi, saudara tu daging, sipalomak imbulu ma i, sipaneang holiholi. Asa bagot na marhalto ma na tubu di robean, horas ma hami na pasahathon, tarlobi di hamu ma na mangalean. Ia lapatan ni sintuhu ni sipanganon na masak, parhorasan panggabean do nidokna. Boti ma rajanami. Dua holong nunga sada, holongmi nang holongki. Dua roha nunga domu, dipadomu Tuhan i. Ho nama donganku gabe, dongan mengkel, dongan susa. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Haholongi ma au, songon au mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutodo ho, ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Ro ma hami ampara sidoli, haha parhundul, naeng pasahathon tintin marangkup. Mangarade ma hamuna. Mauliate ma di Tuhanta. Suang songon i ma nang di hamu, haha parhundulnami, raja i Raja Damanik. Songon on ma partuturon i ate, ampara sidoli, ba tung pe naeng na samarga hita, alai haha parhundulnami do hamu ate. Jadi ro hami dison, anggi sidolimuna Tong Damanik. I ma di na marlas ni roha hita apala di tingki on. Tangkas naung taboto di naung marhasohotan borunta i, laos songon i nang beremu helanami ate. Jadi di hamu ampara sidoli, sisada boru ma hita tutu apala di tingki on. Jadi las roha tutu di bot ni ari on manjalo pasupasu berenami si David dohot borunta si Esra. Jadi songon na nidokmu nangkiningan, au yakin do nangkin abang i nangkin ndang tardok na dia. Au pe songon i do. Na saleleng on hita nga sada do hita. Ho do au, au do ho. Hape saonari gabe asing ma, berubah ma saotik parhundulta. Na saleleng on diajari abang do borunta on marompung tu au. Alai saonari ndang boi be marompung. Esra nggak bisa lagi panggil ompung sama aku ya. Panggil bapak karena kau sudah dipasupasu dengan bere saya. Ya. Jadi terima kasihlah kepada Tuhan. Jadi saonari anggi parhundul ma hamu nuaeng molo di ulaon di panggabean. Jadi molo adong ulaon di panggabean, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Alai ndang dohononku be tu ima, tu borunta on, molo di jabu nami boru Damanik, ho memang ho ma boru Damanik. Jadi ndang dohononku be borungku, boru nami. Sude on marboru. Bapakmu ini semua sama nang borumu ya. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Jadi memang toho do na didokkon ni abang protokol i nangkin. Hot pe jabu i alani margulanggulang. Hot pe bere i mambuat boru tulang i. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Jadi songon i ma na boi tandok hami, horas ma di hita saluhutna. Horas ma tutu, musik. Di hamu laenami dohot ibotonami. Pasu Tuhan keluarga ni nasida. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhan di nasida annon angka dakdanak na pistar, na burju. Jala tu lae dohot ibotonami pe dohononnami do, asa dilehon Tuhan ma di hamu hahipason dohot haganjangan umur. Jadi asa boi ditarap lae ito na laho patureturehon pahompunta annon. Jadi songon i ma hata sian hami. Jadi songon hata umpasa na mandok, andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma leleng hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Ima hata. Jadi tu parmusik nami. Gabe. Ala ulos Toba na naeng sipasahaton nami, na so male ma baen hamu. Ulos pasamut on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapan, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pasamut on. Anggiat ma ibana simanjala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, taulahon ma holong na marsihaholongan, rap pangurung hita tu dolok tu toruan. Edo, pasahat hamu ma, pasahat hamu ma. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Horas, horas, horas. Horas ma raja. Jadi, taulaki mandok mauliate tu Tuhanta Debata. Tung mansai denggan do di bagasan sadari on ulaonta, jala marlas ni roha hita saluhutna di bagasan sadari on. Jadi, parjolo ma pasahat hami hatanami tu borunami. Inang. Boru Siapulang. Mulai hari ini, statusmu sudah berubah, Inang. Kau jadi seorang ibu rumah tangga. Setelah kalian tadi menerima pemberkatan yang kudus dari Tuhan lewat hambanya, kalian sudah dipersatukan untuk membentuk suatu rumah tangga. Doa papa sama mama, semoga keluarga kalian nantinya menjadi keluarga yang berbahagia, Inang, ya. Jadilah kau menjadi ibu rumah tangga yang baik untuk suami, untuk anakmu. Ya, Inang, ya. Apa yang sudah dibuat mama selama ini, perbuatlah itu sebagai ibu rumah tangga yang baik nantinya di tengah-tengah keluarga. Ya, Inang, ya. Kepada suami, kau harus tunduk, taat sama suami. Hormati suamimu. Begitu juga mertuamu. Mertuamu sama kayak orang tua yang harus kau hormati. Bahkan harus lebih hormat sama mertua. Ya, Inang, ya. Kalau Adek buat yang baik di tengah-tengah keluargamu nanti, yang harum nama papa sama mama. Tenang ya. Jadi, mulai hari ini, kau sudah menjadi milik si Panggabean. Ya? Semoga kalian nanti diberikan Tuhan cepat momongan, diberikan anak-anak yang pintar, anak-anak yang cerdas. Ya, ya. Bawa papa sama mama. Songon i ma nang hatanami tu helanami, David. Hela, mulai sadari on, amang nama joumuna tu hami. Saleleng on tulang. Tapi mulai saat ini amang, inang. Ya. Dan pesan kami sama hela kami, si David. Kami sangat menyayangi boru kami ini. Dan mulai saat ini, mulai hari ini, kami serahkan dia tu hela kami, jagalah dia, sayangi dia. Dan kami tetap berdoa supaya keluarga kalian Tuhan berkati. Ya, hela, ya. Itu aja kali. Nggak usah lama-lama. Makin nangis nanti. Ya. Jadi, songon hata ni umpasa na mandok, di ginjang ia arirang, di toru ia panggomgoman. Badanmuna ma na so ra marsirang, tondimuna marsigomgoman. Iya, betul. Binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu angka boru na malo mansari, jala anak na gabe raja panungkunan. Iya, betul. Iya, betul. Botima hatanami tu helanami dohot tu borunami. Ya, jadi hubani nasiam borunami, annon ro ma orang tua, laho padaskon bulang matua. Sedo pamalang ganup hatamu i. Sedo manjua baen podamu. Lape tuk ni gogoku marhorjahon i. Ayo.